Enw fi ydy Llio Angharad a croeso I rhif yn rhif 8 o Ffasiwn Mewn, Munud. Heddiw, o'n I wedi bwriadu car ymlaen o fi yn dritha yn sôn am Can Film Festival a yn canolbwyntio ar y worst outfit, ond dwi genuinely ddim yn gallu ffeindio dim byd drwg I ddweud amdan ddim un ohonyn nhw. So dwi am car ymlaen. Felly yn gyntaf, mae gennym ni I fa hair ysgol. Dwi'n meddwl na fel ydych chi'n ynganu enw fi. Dwi'n mwyn gwybod. Anyway, y pwynt ydy, mae wedi bod yn channelio un y Madeline Monroe hi a mae wedi bod yn llwyddiannus ni ddweud. A Helen Mirren, mae'n edrych mor cute. Pan dwi'n hyn, dwi eisiau bod fel hi. Mae eisiau'n aging so gracefully. A wedyn gennych chi Jordan Dunn. A dwi'n siŵr bod hi'n secret princess. Just putting it out there. Ac I wrth am gyda ni Rebecca Hall yn y ffrog yma gan Dior. A dwi'n lyfio fo. Dwi'n lyfio bod hi'n dan y ffrog yma. Un, y label Dior, obvious. Dau, y floral print, sydd mewn lliwiau sydd ddim yn typical gwafyn. Tri, y pwff yn y sgert. Cos pwy sydd ddim yn lycio sgert bwffi. A dyna fo, ffasiwn mewn munud arall ar ben. Diolch yn mawr iawn I chi am wylio, a newch chi yn y fuan.